Okay, so we start lah. Okay, so untuk bab ini kan, okay, actually adalah bab yang terakhir lah. Adalah bab yang terakhir, okay, untuk kita punya syllabus di dalam account tingkatan 5. Dan untuk makluman kamu, okay, bab ini actually ada dua bahagian. Bahagian A dan bahagian B. Okay, yang bahagian A ini melibatkan kita membuat kos pengeluaran lah. So, itu kita akan buat kemudian, maybe next day lah, okay, not now. Okay, kita akan continue dengan bahagian B dulu. Okey, bahagian B ini lah dia lebih mudah. Okey, dia tidak melibatkan kita buat account. Dia hanya melibatkan kita lukis graf dan juga membuat pengiraan matematik lah. So, saya rasa memang itu kekuatan murid sains kan. Betul kah? Betul lah kan? Okey. So, we go on ah. Nah, So, untuk seseorang peniaga, okay, ataupun seseorang yang manufacturer, okay, yang membuat sektor perkilangan kan, antara mereka yang mereka fikirkan, okay, beberapa soalan inilah, okay. Yang pertama, okay, setelah mereka melabur sejumlah modal, okay, untuk memulakan perniagaan baru ataupun memulakan kilang, okay, antara yang akan mereka tanya, okay, satu, berapakah jualan yang perlu dicapai untuk mendapat balik modal? Okay, let's say dia sudah melabur RM5,000 untuk membuat satu gerai kan. So dia akan fikir, okay, berapa barang yang perlu saya jual supaya saya boleh dapat balik modal RM5,000 itu. Okay, so itu yang pertama yang selalunya orang tanya lah. Okay, yang kedua, okay, ini yang paling penting lah kan. Berapakah jumlah barang yang perlu dijual untuk mendapatkan keuntungan, profit? Okay, that is the main question we should be asked. Okay, untuk seseorang peniaga lah. Okay, ingatlah kalau ada apa-apa masalah, okay, share terus di WhatsApp ah. Sebab saya memang tidak nampak kamu punya chat box ni kalau saya in full screen. Okay, so saya punya WhatsApp sentiasa on di depan saya. Anything, okay, just share in the WhatsApp group lah. Okay, so we move on. Nah, untuk menjawab dua soalan tadi itu, okay, kita boleh kira, okay, dengan inilah analisis titik pulang modal ataupun kita punya singkatan TPM, okay, TPM titik pulang modal ataupun dalam bahasa Inggeris break even point, okay, break even point, okay. Now, apakah konsep break even point, okay? Dia punya konsep utama di sini ialah, okay, kita punya jumlah hasil, okay, kita punya jumlah hasil, okay, maksudnya duit yang kita dapat daripada jualan barang mesti sama dengan jumlah kos yang sudah kita bayar, okay. So saya ulang jumlah hasil sama dengan jumlah kos. So ini saja yang kita perlu ingat untuk TPM. Okay, titik pulang modal adalah jumlah hasil sama dengan jumlah kos. So, kalau kita lihat di gambar aja yang di situ kan, yang ada satu alat timbang, okay. So, dia akan capai satu keadaan break even apabila hasil RM100,000 sama dengan kos RM100,000. Okay, so this is the most basic concept yang perlu kita pegang. Okay, jumlah hasil sama dengan jumlah kos itu adalah TPM, titik pulang modal. Okay, yang ini saya rasa saya tidak akan go through di sini. Okay, memang ada dalam di buku teks dan saya juga pun share di dalam PowerPoint yang dalam bentuk PDF itu di dalam grup. So you go through lah, okay, you go through on your own. Okay, yang antaian analisis pun, okay, I pick it on from your textbook. Okay, so ini pun go through on your own okay, not difficult to understand. Okay, so yang perlu saya highlight di sini, okay, yaitu kos tetap dan kos berubah. So sebelum kita boleh kira kita punya break even point, okay, kita mesti faham dua konsep ini dulu lah, okay, yaitu kos tetap dan juga kos berubah. So dalam perkataan yang paling simple lah kan, kos tetap itu merupakan kos yang wajib dibayar. Okay, kos yang wajib dibayar walaupun kita tidak membuat bisnes. Okay, saya ulang kos tetap merupakan kos yang wajib dibayar walaupun kita berhenti berniaga ataupun kita tidak membuat bisnes. Okay, memang ada perbelanjaan yang kita wajib bayar. Okay, tak kira lah kita buat bisnes kah, tak buat bisnes memang perlu dibayar. Okay, so contoh okay, sewa. Okay,
let's say kita sewa satu tempat, okay, untuk menjalankan bisnes kan. So, kalau kita buka kedai pun, kita bayar sewa juga setiap bulan. Kalau kita tutup kedai pun, contohnya kita cuti 1 minggu, okay, pergi bercuti di luar kan, negara kan, so kita tetap perlu bayar juga kan. So, sewa itu merupakan salah satu kos tetap. Okay, ataupun contoh lain, insurans. Okay, insurans. Kamu buat niaga kah, tidak buat niaga kah, kamu tetap perlu bayar insurans itu setiap bulan. Okay, so contoh lain yang diberikan di sini, sewa kilang, gaji pengurus, insurans dan sebagainya lah. So itu adalah kos tetap. Tetap maksudnya dia tidak akan berubah. Dia tidak akan berubah. Di mana-mana pun, pada bila-bila pun sama saja. Kos tetap. Kalau dia 1,000, 1,000 lah sampai akhir tahun. Begitu. Next one is kos berubah. Yang kos berubah ni, so nama dia pun sudah berubah kan. So maksudnya ialah kalau kita buat bisnes baru ada kos berubah. Kalau kita tiada buat bisnes, maka tiadalah kos berubah. So itu berbeza dengan kos tetap tadi ya. So kos berubah ini kalau kita semakin bertambah, maksudnya bisnes dah semakin banyak mengeluarkan barang, jadi kos berubah pun akan semakin meningkat. Kos berubah pun akan semakin meningkat. Siapa yang masih ada lagi masalah ni, login? Lim Ziwei sudah masuk kah? Hello, Lim Ziwei? 听了 So everybody so far so good. Ya, oke juga. Yes, yes, Susah. yes. Tidak dapat lihat checkbox kamu. Saya pun tidak tahu kamu okey ke tidak. So apa-apa pun, Yes, kalau tidak dengar yes. suara ke ataupun kamu punya screen terstuck di situ kah, tolong bagi tahu di WhatsApp. Jangan bagi tahu di chatbox lah, sebab saya tidak dapat lihat chatbox kamu. So Okay, okay, just inform me in WhatsApp group. okay. So, kita teruskan dengan kos berubah tadi. Jadi maksudnya kalau semakin banyak barang yang kita keluarkan untuk dijual, jadi kos berubah pun akan ikut bertambah. Dan sebaliknya kalau barang yang kita keluarkan itu semakin berkurangan, jadi kita punya kos pun kos berubah pun semakin berkurangan. Contoh di sini kan yang dia berikan dalam slide, kos bahan langsung, maksudnya bahan mentah. Let's say lah, kalau bisnes burger kan, kalau kita punya burger yang semakin banyak dijual, jadi kita punya burger yang kita perlu beli pun semakin banyak kan. Contohnya kalau kita letak peanut butter. Kalau kita punya burger yang dijual semakin banyak, kita pun perlukan lebih banyak peanut butter kan. So berubah mengikut tingkat pengeluaran. So maksudnya kalau tiada burger mau dijual, jadi tak perlulah beli peanut butter. Jadi kos berubah masa itu adalah zero. So kos tetap dan kos berubah, have to be very clear. Have to be very clear. So we move on. So head over to your WhatsApp. So cuba type semula dalam WhatsApp kamu, terangkan maksud titik pulang modal. I give you 2 minutes. I wait for you for 2 minutes. Head on to your WhatsApp group. Tell me what do you know about titik pulang modal. I wait for you 2 minutes. Start now. Louis Cat correct answer. Yang lain jangan copy paste I know tu, saya tahu ni kamu ni. Copy paste Louis Cat punya answer. Anastasia, betul. Wih, Selin, apa kau type di sana? Okay, good.
Selin, still typing. Okay. Anu. Kenapa Selin Anu lagi di sana? Okay, finally I see Lim Zewei already in here. Okay, good. Syafira kau copy paste kan? Macam sama dengan jawapan siapa tu tadi? Okay. Thank you. Okay, we stop. Okay, so correct lah. Okay, basically, okay, all of your answers are correct. Okay, maksudnya TPM, okay, jumlah hasil sama dengan jumlah cost. Okay, so kita kena ingat dari sekarang, whenever I say TPM, okay, jumlah hasil mesti sama dengan jumlah cost. Okay, so we now head back to our Google Meet. Okay, we are going to study. Okay, the next slide. Okay, now this is the first thing. Okay, yang kita akan jumpa. Okay, untuk kita punya analisis titik pulang modal. Okay, so saya introduce dulu. Okay, dari segi bentuk graph. Okay, graph TPM. Now, seperti yang sudah saya bagi tahu tadi. Okay, kalau TPM kita akan tengok apabila jumlah hasil sama dengan jumlah cost kan. Kalau perkara ini, konsep ini ditunjukkan di dalam bentuk graf, kita hanya tengok dua jenis graf. Okay. Yang pertama, graf jumlah hasil yang berwarna hijau di depan skrin kamu. Okay, graf yang kedua yang perlu kita lihat adalah graf jumlah cost yang berwarna merah di depan skrin kamu. Okay, so if we say jumlah hasil sama dengan jumlah cost, okay, kalau dalam ADMAS lah kan, dia akan kata, okay, jumlah hasil intersect, okay, intersect dengan graf jumlah cost. Jadi maksudnya dua graf ini bersilang dan tempat bersilangan itu adalah TPM, titik pulang modal, okay. Now di tempat tengah-tengah ini ada satu hitam kan, titik hitam. Okay, ini adalah TPM. Okay, ini adalah TPM. Nah, di sini pun ada penerangan TPM tercapai apabila graf jumlah cost bersilang dengan graf jumlah hasil. So, very simple punya konsep Okay, very simple punya konsep. Now, so kita sekarang tengok lebih closely lagi tentang graf TPM ini So, untuk graf TPM, okay, seperti graf yang biasa, kita ada dua paksi. Okay, so yang pertama paksi X tu, okay, di bawah, okay, paksi X yang horizontal. Okay, itu adalah tingkat pengeluaran dan dalam unit. Okay, tingkat pengeluaran maksudnya berapa barang yang kita jual ataupun berapa barang yang kita keluarkan. Okay, dalam unit. Okay, itu adalah untuk paksi X. Now, untuk paksi Y yang vertical ni, okay, itu kita label sebagai hasil ataupun cost dan dalam RM lah kalau di dalam Malaysia kan. Kalau di negara luar, guna balik dia orang punya mata wang lah. So, ingat paksi X adalah quantity, paksi Y adalah kita punya hasil ataupun cost. Okay, itu yang kita perlu tahu. Now, next one. Nah, kita balik semula ke titik pulang modal di sini. Okay, yang bintik hitam di sini kan. Now, whenever you see, okay, jumlah hasil bersilang dengan jumlah cost, okay, nombor yang di bawah ini, di paksi X ini adalah barang yang perlu kamu jual ataupun barang yang perlu kamu keluarkan untuk mencapai titik pulang modal. Okay, so saya ulang pada titik pulang modal, okay, sekiranya di paksi X kamu adalah 1,000, maksudnya kamu perlu sekurang-kurangnya, bukan sekurang-kurangnya, mesti, okay, mesti keluarkan 1,000, okay, untuk mencapai titik pulang modal, okay, dan kalau sudah capai titik pulang modal, memandangkan kita punya jumlah cost dan jumlah hasil sudah sama kan, so kita tiada untung dan tiada rugi. Ngam-ngam dapat balik kita punya modal. Okay, so bila kita dapat balik modal, bila kita dapat berjaya
menjual pada 1000 unit barang. Okey, contohnya lah, okey, kalau kita ada bisnes jual burger kan, okey, berdasarkan graf di depan kamu ini, maksudnya ialah kalau kita dapat jual burger kita sebanyak 1000 unit, okey, 1000 burger, okey, maksudnya kita sudah dapat balik kita punya modal. Okey, so that's the true meaning lah. Okey, apakah maksud 5,000 di sini ya? Okey, apakah 5,000 di sini? Maksud dia ialah, okey, pada 1,000 unit burger, okey, saya masih guna contoh burger ah. Pada 1,000 unit burger, okey, saya punya cost adalah RM5,000. Okey, saya ulang ah. Pada tingkat 1,000, okey, unit burger, saya punya cost adalah RM5,000. Okey, maksudnya cost yang saya tanggung untuk keluarkan 1,000 unit burger adalah RM5,000 kan, hasil kan, hasil dan cost kan dalam RM. Jadi saya tanya kamu tadi cost RM5,000 kan, jadi pada peringkat ini berapakah kita punya hasil? Coba type di WhatsApp kamu. Okay, pada peringkat TPM di sini berapakah kita punya hasil? Cost RM5,000. Okay, jadi hasil berapa? Yes, very good. Okay. So very good. So 5,000, okay? 5,000. Okay. Boleh stop sudah. Okay, thank you thank you. Okay, so 5,000. Why 5,000? Sebab saya sudah bagi tahu pada peringkat TPM jumlah hasil sama dengan jumlah cost. So kalau cost 5,000, hasil pun 5,000 lah. So simple. Okay, very simple. Okay, so we move on. Okay. Now, masih graf yang sama tetapi ada pertambahan sedikit. Now, sekarang kalau kita punya tingkat keluaran, okay, di bawah TPM. Di bawah TPM means, okay, kurang daripada TPM. Okay, kurang daripada TPM maksudnya di bawah TPM. Okay, jadi kalau tengok contoh burger ini kan, kita punya TPM 1,000 unit. Maksudnya kalau kita jual, okay, jual burger kita kurang daripada 1,000 unit, contohnya 400 di sini. Apa yang akan berlaku dengan kita punya cost, dengan pendapatan kita? Okay, coba tengok Now, pada 400 unit, okay, kita move ke atas, okay, kita sentuh kita punya garisan hijau kan. So apakah garisan hijau kita jumlah hasil? So kita punya jumlah hasil di kenapa hilang nih saya punya mouse. Okay, so kita punya jumlah hasil di sini. Okay, dan pada tingkat yang sama 400, kita naik ke atas, kita sentuh di graf jumlah cost. Okay, kita tengok di sebelah. Okay, kita punya jumlah cost di sini. Okay, didapati jumlah cost lebih tinggi daripada jumlah hasil kita. Kan betul kan? So yang ini hasil. So ini jumlah hasil. Kemudian yang merah ini jumlah cost. So apabila jumlah cost lebih tinggi daripada jumlah hasil, okay, maksudnya kita dapat kerugian di sepanjang kawasan ini. Okay, maksudnya kalau kita jual barang kita kurang daripada RM1,000, kita akan mendapat kerugian. Kenapa? Sebab kita punya cost lebih banyak, lebih tinggi daripada kita punya jumlah hasil. Okay, so ingat so whenever okay the keluaran lebih ataupun keluaran kurang daripada 1,000 ataupun kurang daripada TPM, kita akan mendapat kerugian. Okay, so yang merah ini menandakan kawasan rugi. Okay, yaitu pada peringkat kurang daripada TPM. Okay, so clear. Okay, next one. Now, kalau okay kita punya tingkat keluaran lebih tinggi daripada TPM, apa yang akan berlaku? Okay, so kita tengok let's say lah, okay 1,400. Okay, 1,400. So we move up. Okay, kita coba dulu garisan jumlah cost merah kan. So di sini kita punya jumlah cost di sini. Lepas tu, okay, kita move up lagi jumlah garisan hijau. Okay, kita punya jumlah hasil di atas. So pada peringkat 1,400, okay, didapati kita punya jumlah hasil
lebih tinggi daripada jumlah cost. Okay, so jumlah hasil lebih tinggi daripada jumlah cost. Maksudnya pada peringkat lebih daripada titik pulang modal, okay, kita dapat kawasan untung. Okay, kita dapat kawasan untung. Maksudnya kalau kita dapat jual melebihi RM1,000, kita akan dapat untung untuk bisnes kita. Kalau ngam-ngam 1,000 unit, tiada untung, tiada rugi. Kalau kurang RM1,000, kita akan dapat rugi. Okay, so ini bukan sekadar belajar untuk exam. Actually boleh apply dalam real business. Okay, okay, boleh apply dalam real business untuk tengok okay, berapa barang kita jual okay, supaya dapat untung. Okay, begitu. Okay, so far so good. Yes. Okay, no problem. Yeah. Should be very easy lah. Should be very easy to understand. Okay, give me a second. Saya minum sedikit dulu. Okay. Tu ikan masih makan biskus kah? Biskus. Belajar kau ni. Okay, so we move on. Now, ini soalan keempat. Okay, soalan keempat. Okay, tengok dia soalan. Adakah TPM semakin tinggi semakin baik ataupun semakin rendah semakin baik? Okay, kenapa? Saya ulang soalan. Adakah TPM semakin tinggi semakin baik ataupun semakin rendah semakin baik? Why? Okay, cuba type di WhatsApp, tengok apa kamu punya respon. Okay, kamu type semakin rendah saja, tapi mengapa? Why? Why rendah semakin baik? Ang Yuyan. Anastasia kata semakin rendah semakin baik sebab less hasil need to be covered. Cubalah kau tulis begitu di SPM. Tengok pemeriksa bagi kau berapa markah. Ini PM campur BI ni. Okay. Saya nampak jawapan yang saya mau tengok sudah. Okay. Kei Chiang good. Yap Chao Hui good. Lim Ziwei not correct your answer. Sebab kalau lebih rendah kan, hasil dia pun ikut lebih rendah tu. Dia tidak akan jadi lebih tinggi. Okay. Stop. Okay, stop. Okay. So, kita head back ke kita punya Google Meet. Okay, so jawapan untuk soalan ini memang TPM semakin rendah semakin baik. Okay, semakin rendah semakin baik. Okay, let's say lah kita tengok balik ke contoh ini Sekarang kalau ikut graf ini kan, kita punya TPM 1,000. Bayangkanlah kalau angka yang jual burger di tepi jalan itu, dia mau jual 1,000 burger baru dia dapat balik modal. Punyalah susah kan. Sekiranya lah, dia boleh dapat balik modal hanya menjual 500. Okay, let's say di sini lah, 500 unit burger. Kan bagus kan? 500 burger sudah dapat balik modal. Yang ini 1,000 burger baru dapat balik modal. So, jauh susah So, makin tinggi TPM, makin tidak bagus. Dan sebaliknya, semakin rendah kita punya TPM, semakin mudah kita dapat balik modal. Sebab keluaran yang perlu kita capai lebih rendah lah. Okay, so ini soalan kebat yang pertama. Okay, yang soalan berikutnya, kamu tengok, tidak perlu jawab. Okay, tidak perlu jawab, tapi kamu kena fikir. Okay, kamu anggap kamu sebagai seorang peniaga, businessman, businesswoman. So, kamu fikir, okay, simpan jawapan kamu dalam otak. Okay, in the future, kalau kamu buat business, okay, itu akan membantu kamu lah. So, coba tengok dulu soalan kedua. Bagaimanakah caranya untuk merendahkan TPM? So, we know
Okay, semakin rendah semakin bagus kan TPM kan. Tapi how? Okay, so ini you no need to jawab. Okay, you keep it in your mind. You fikir, bincang dengan siapa-siapa yang ada pengalaman membuat bisnes. Okay, so di masa akan datang kalau kamu betul-betul buat bisnes, okay, dia mungkin akan dapat membantu kamu lah. Okay, so we move on. Okay, so yang ini DIY ya, DIY. So you take out a piece of paper, okay, take out a piece of paper. Kamu kena buat sebab kamu kena gambar nih, gambar untuk hantar di grup nih. Lakar graf TPM dengan selengkapnya, yaitu mesti mengandungi perkara-perkara A sampai G. Dan mesti lukis dengan pembaris supaya kemas. Okay, so take out a piece of paper now. Okay, so lakar dan label semua garisan itu. Okay, paksi X, paksi Y mesti betul. Okay, I give you about 2 minutes lah. Okay, when you finish, you snap it, send to group. Okay, I give you 2 minutes. Okay, start now. Sepuluh orang yang pertama hantar dengan betul, okay, saya akan bagi hadiah lah. Bagi selepas buka sekolah. Lu ikat jangan lagi makan biskut lukis. Lu ikat. Okay, 10 murid yang pertama yang hantar gambar TPM dengan betul akan dapat hadiah. So we are still waiting for the first winner. Baik, jangan kamu tunggu coba buat, okay, supaya kamu faham. Yes, lu ikat. Gelap tengok dulu. Okay, good, correct. Okay, first winner. Okay, lu ikat. Ke-9 lagi. Saya catat dulu nama winner-winner. Tak payah ukuran jangan pula kamu pergi ukur 5 cm, 10 cm, tak payah. Kalau lakaran, cincai. Okay, cincai. Yang penting kedudukan graf-graf itu tepat. Okay. Jangan pula ada orang yang pergi ukur Okay, Anastasia, okay, correct. Okay, Anastasia. On punya gambar terbalik. Okay, on, correct. Okay, 7 orang lagi. Ying Ying so 太浅了but okay lah. Okay, still can see. Okay, Ying Ying. Okay, Lim Ziwei, good. Okay, 5 more.
Alah, Syafira kenapa biru nih kau punya gambar? Okay, Syafira. Okay, good. Yuyan. Kurut slim oh kau punya graph, Yuyan. Syafira, Yuyan, Celine Dion. Kenapa kau punya graph macam lain macam saja ni? Okay, boleh lah. Ni Celine. Okay, two more. Okay, Ho Choi Lee. Okay, correct. Okay, Chong Bit Yan. Okay, enough. Okay, enough ah. 10 orang sudah. Chong Ho Choi Lee. Okay, so very good. Well done. Okay, stop. Okay, tak sempat. Okay, tak sempat. Apa? Okay. Okay, so most of you can understand already, okay, how to draw the graph TPM. Okay, so now we head back to our Google Meet. Okay, so again ni just to recap. Okay, so pastikan kita punya paksi betul. Okay, paksi X adalah tingkat pengeluaran unit, and then paksi Y, okay, hasil ataupun cost dalam RM. And then first thing kita akan lukis cost tetap dulu. Okay, mentatar. Okay, cost tetap ini mentatar. Okay, and then cost berubah. Kita start dari kosong. Okay, Okay, menghadap ke atas. Okay. Untuk jumlah cost, okay, yang warna merah itu, dia akan mula di pintasan Y, okay, Y-intercept, okay, dia akan start di Y-intercept, okay, yang sama tempat dengan cost tetap, okay, and then perhatikan jumlah cost dan cost berubah adalah selari, okay, selari, okay, apa kita panggil selari dalam bahasa Inggris? Parallel. Same gradient. Lebih kurang begitulah, okay. So jumlah cost dan cost berubah adalah same gradient, okay. And then the last one, okay, jumlah hasil, okay, warna hijau tu dia lebih curam, okay, dia lebih curam di balik atas. Dan untuk TPM, apabila jumlah hasil sama dengan jumlah cost bersilang di sini, okay, titik pulang modal, dan selepas ditentukan titik pulang modal, okay, maka wujudlah kawasan rugi di bawah dan kawasan untung di atas. Okay, so this the whole process lah. Okay, very easy. Okay, kalau tidak ingat pun tidak mengapa. Okay, so now actually the whole thing I'm doing here is recorded. Okay, it's recorded. So later on I will share the video again. Okay, and then you can revise, cuba tengok semula. Okay, ikuti semula proses ini. Okay, now ini kamu perlu salin okay, sebab kita akan buat hands-on punya calculation. Salin beberapa rumus ini dan sediakan calculator. Okay, sediakan calculator. Okay, I give you about 3 minutes. Kalau malas salin macam mana? Boleh screenshot kah? Boleh pak kalau kau. Tapi salin lagi bagus lah. Sebab kalau screenshot, handphone yang ingat kan. Tapi kalau kamu salin, kamu punya otak yang ingat. Sediakan juga kertas yang lebih besar sebab the next slide kamu kena buat banyak pengiraan. Okay, so jumlah kos berubah equals to kos berubah seunit. Maksudnya satu unit punya barang berapa dia kos berubah. Taraf, okay, kali dengan berapa kuantiti yang kamu keluarkan. Okay, the next one jumlah kos, okay, equals to kos tetap campur dengan jumlah kos berubah. So dari mana kita dapat jumlah kos berubah? Dari yang first formula tu. Okay. So ini saya ringkaskan sebagai A lah.
jumlah cost ini adalah A. Okay. The third one, jumlah hasil equals to harga jualan seunit. Okay, berapa yang kita jual untuk satu unit kali dengan berapa barang yang kita sudah jual. Okay, ini saya ringkaskan menjadi B ya. Okay, menjadi B. Jadi untuk mengira kita dapat untung ataupun rugi, kita akan ambil B tolak A. B apa itu? Jumlah hasil. A apa itu? Jumlah cost. So, jumlah hasil tolak dengan jumlah cost. Kalau positif, untung lah. Kalau selepas tolak kita dapat negatif, rugi. Okay, so the very common sense punya konsep lah. Okay, so paper sudah ready, calculator sudah ready, pembaris pun sama. Okay, jangan ada lagi yang freehand. Okay, so we move on to next slide. Okay, ini kamu akan nampak satu jadual. Kamu salin jadual itu dan cuba, okay, buat pengiraan, okay, berdasarkan rumus-rumus yang kamu sudah salin di sini. So we move on to this one. Okay, so I want you to copy the whole jadwal. Okay, lepas tu cuba kira. Okay, kira dia punya setiap satu kolom itu. Okay. So how many minutes do you need? 5. Okay, 10, 5 minutes. Okay, coba kira dulu. 10, Okay, lepas salin terus kira. Okay. And then selepas kamu siap kira, cuba tentukan di mana dia punya TPM. Okay, kamu jangan pula ada yang tunggu jawapan saja, sebab kalau kamu tidak hands on buat kan, okay, kamu tidak akan faham. Okay, kamu tidak akan faham. So cuba buat rasa, okay, rasai feel, okay, feel the calculation, okay, so that you will be more remember, okay, dan juga lebih mudah lah, okay, untuk kamu faham, okay. Bagi yang sudah siap calculation, okay, type 1 yes lah, type yes di grup WhatsApp kita.
Okay, ada yang sudah siap? Okay, kalau sudah siap, type yes di grup tak perlu kamu snap, okay? Don't need to snap, okay? Okay, so Lim Ziwei already done. Okay, what about the others? Alex, are you here? Hello, Alex. Okay, good. Okay, setakat slide ini kita sudah cover more than 60%. Okay, so hopefully before 12 kita boleh selesai lah. Okay, ada lagi yang sudah siap? Baru 2 orang. Okay, yang sudah siap kira tengok juga, okay, di mana dia punya TPM. Pada keluaran yang berapa unit, okay, mencapai TPM. Okay. Okay, so okay, I will disclose the answer for you. Okay, so make sure you calculate everything correctly. Yeah. Okay, so the answer. Hey, why cannot move punya? Okay, so the answer should be like this lah. Okay. Okay, so please double check. Okay, actually very simple kan. Okay, check. Okay, soalan begini kan pernah ditanya di SPM. Kalau tak silap saya 2 tahun sudah. Okay, ada 2 tahun. Okay, keluar soalan lukis graf. Okay, lukis graf. Maksudnya sebelum lukis graf, calon diminta untuk kira. Okay, pengiraan seperti di depan kamu inilah. Okay, so very easy. Okay, I think it's about 2 or 3 marks like that lah. Okay, not sure, tak remember. Tapi memang 3 marks lah, 3 marks for you lah. Okay. Now, okay, so we tengok jadual ini. Okay, macam mana daripada jadual untuk kita tentukan tahap TPM. Okay, so whenever we say TPM, okay, saya sudah bagi tahu satu konsep saja kan, yang kita perlu ingat, yaitu jumlah hasil sama dengan jumlah cost. Okay, so kalau kita tengok di jadual ini, so pada tingkat keluaran yang keberapa, kita punya jumlah cost sama dengan jumlah hasil pada tingkat 2000 kan. Okay, so tengok dia punya jumlah cost 12,000, jumlah hasil pun 12,000. Okay, so kita punya TPM tercapai, okay, pada tingkat keluaran 2000. Okay, another way another way to identify the TPM. Okay, kita tengok kita punya untung ataupun rugi. Okay, sebab kita sudah tahu, okay, jumlah hasil sama dengan jumlah cost, maksudnya pada TPM tiada untung, tiada rugi. Okay, so ada 2 cara. Okay, saya ulang 2 cara. Satu, tengok jumlah cost sama dengan jumlah hasil. The other way is tengok dia punya untung rugi sama dengan sifar, 0. Okay, so very easy lah. Okay, very easy to understand. Okay,
Selepas kita kira ini, okay, suppose sepatutnya kamu perlu lukis graf, okay, pada kertas graf. Saya mau jimat masa dan pada anggapan saya kamu memang tiada masalah lah untuk lukis graf. Okay, cuma saya nak ingatkan, okay, pastikan ketika kamu lukis graf, okay, paksi X kamu adalah keluaran, okay, iaitu kolom ini. Okay, kolom ini untuk paksi X. Untuk paksi Y, okay, kita hanya perlukan beberapa saja, iaitu kita hanya perlukan jumlah kos, okay, plot di graf kamu, dan juga jumlah hasil plot di graf kamu. So, kalau semua diplot dengan betul, kamu sepatutnya nampak persilangan, the intersection, okay, between the jumlah kos dan juga jumlah hasil. So, tandakan titik pulang modal. Okay, saya dah sertakan satu contoh, okay, di PDF dalam bentuk PDF di grup kita. So selepas ini kamu download, okay, kamu tengoklah, okay, macam mana cara yang sepatutnya untuk lukis graph. So now we are not going to do graph, okay, so we move on. Now, penentuan TPM dengan kaedah graph yang tadi itu kita kira banyak tu, okay, adalah sukar dan kurang mesra pengguna. Okay, itu pendapat saya lah. Jadi fikir pun betul lah kan. Cubalah kau suruh daddy kamu kan, mami kamu kan, suruh dia orang lukis graf untuk cari TPM. Tak mau kan dia orang kan. Okay, susah. Jadi, apakah kaedah alternatif, okay, yang lebih mudah untuk menentukan TPM? So, untuk peringkat sekarang, untuk graf sudah selesai ya. Okay, sudah selesai untuk bahagian graf. So, we move on to another section which is calculation. Okay, yang kita namakan sebagai kaedah margin Charman. Okay, so before we go into deeper, okay, for margin Charman, okay, we take a break. Okay, can we? Okay, kita break sekejap untuk 2 minit sebab konsep selepas ini lebih mencabar. Okay, Oke. graph. So, Okay. 2 minit, okay, kamu pergi minum kah, pergi tandas kah, Sedikit okay? juga biskut. So, we break for 2 minutes. Oke. Start now, okay, 2 minutes from now. Oke. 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 Chan. Oke. Ah. Ah. Hahaha. Ah. Hah? Ah? Saya bising kamu tengok yang ini keluar sudah. Berarti nggak bisa. Okay, 1 more minute. Oke, oke.
Okay, so 2 minutes has already passed. Okay, so we continue, okay, with the next section, okay, kaedah margin caruman. Okay, so this is the part, okay, with lots of calculation. So please get ready with a fresh piece of paper, okay, and then get ready with your calculator, okay. So formula first. Okay, so selain menggunakan kaedah graf, okay, sebab graf ini menyusahkan, okay. Kalau mau suruh bos-bos ini lukis graf untuk cari titik pulang modal memang susah, okay, memang susah. So, we have already devised a simple formula, okay, yang boleh digunakan oleh siapa-siapa, okay, untuk mengkira titik pulang modal dengan lebih tepat dan lebih mudah. Okay, so this is the formula. Okay, this is the formula. Okay, kos tetap divided by margin caruman seunit. Okay, you may copy down. Okay, kos tetap. Okay, KT ya, KT bahagi dengan margin caruman seunit MCS. Okay, MCS. Okay, so kos tetap tahulah. Okay, kos-kos yang wajib dibayar walaupun tiada pengeluaran. Okay, tetapi what's the thing tentang margin caruman seunit? Okay, so I have further explained the formula. Okay, so margin caruman seunit actually adalah harga jualan seunit tolak dengan kos berubah seunit. Okay, so saya sudah kasih warna kuning. This is the most important formula yang perlu kamu ingat. Okay, yang di atas itu kalau tidak ingat tak apa, tapi yang di bawah ini, yang warna kuning ini, kos tetap divided by harga jualan seunit tolak kos berubah seunit. So meaning to say, margin caruman seunit MCS merupakan harga jualan seunit tolak, bukan tanpa ya, tolak kos berubah seunit. Now, hasil pengiraan. So the final product after using this formula to calculate the TPM, jawapan adalah dalam unit. Okay, saya ulang, jawapan adalah dalam unit, bukan dalam RM. So let's say kamu kira, kamu sudah masukkan kos tetap, sudah masuk harga jualan seunit, sudah masuk KB, kos berubah seunit, kamu kira dapat 200. So 200 itu adalah 200 unit. Okay, 200 unit, bukan RM 200 not the ikut mata wang, ikut unit. Okay, so formula ini saja formula yang kita ada. Okay, formula ini ada, tetapi situasi dia macam-macam jenis. So, nafas dalam-dalam dulu, tarik nafas. Okay, so get ready to To calculate lah. Okay, contoh. Okay, you don't need to copy lah. Okay, sebab slide yang ini pun saya akan share saya sudah pun share dengan kamu. Okay, cuma just pay attention lah. Okay, just pay attention. So contoh soalan di sini, Makcik Kia ingin menjalankan perniagaan menjual burger di pasar malam. Okay, kos tetap beliau ialah RM RM450, manakala kos berubah bagi setiap burger ialah RM3.50. So kos berubah untuk burger, contohnya beli cheese, beli telur, okay, dia punya bun, okay. Untuk satu burger itu, dia punya kos berubah RM2.50 lah. Beliau, okay, bercadang untuk menjual burgernya pada harga RM5 seunit. Okay, so the important information here, okay, kita pun sudah tahu, okay, kita perlu ada kos tetap, okay, 450. Harga jualan seunit, RM5 seunit. And then kos berubah seunit, RM2.50. Okay, so these are the most important information we have, okay, to calculate the TPM. So now let's look at the test question. Hitung A, titik pulang modal dalam unit. Okay. B, titik pulang modal dalam RM. C, titik pulang modal baru jika beliau menaikkan harga jualan kepada RM6 seunit. D, unit burger yang perlu dihasilkan dan dijual jika beliau ingin mensasarkan keuntungan sebanyak RM400. Okay, so the formula still the same, tapi kamu dapat lihat dia punya situasi soalan berpusing-berputar. Okay, so get ready with your calculator and your paper. Okay, we do it together. Okay,
So we move on to next slide. Now, yang A tadi, dia suruh kita kira titik pulang modal dalam unit. So, whenever you say dalam unit, so we use the formula yang ini. Okay, we use the formula yang kita warnakan dengan kuning ini. Okay, ini berikan jawaban kita dalam bentuk unit. Okay, so the formula saya pun sudah jot down di situ, yaitu KT, kos tetap bahagi dengan harga jualan seunit, tolak dengan KBS. Okay, coba kira tanpa beritahu saya di grup berapa jawaban kamu. Okay, kira and then type your answer in WhatsApp. Okay, yap 300, Chok Min Tian 300. Betul dapat 300 kah ataupun tengok siap type 300, semua pun ikut type 300. Okay, kalau kamu tulis 300 sahaja kan, dalam exam I give you wrong must be 300 unit. Kalau tulis RM 300 pun salah. Okay. So simple question. Kalau kita ditolak markah gara-gara ini salah unit ataupun tiada tulis unit, okay, so not worth it okay. Okay, so the answer, okay, I review the answer. Okay, 300 unit. Okay, so very good. Okay, of you get it right. Okay. Okay, so ada soalan untuk ini. Rasanya tiada. Okay, kalau ada, maybe selepas habis kelas ini, okay, kita tanya lagi di grup lah. Okay, sebab tidak banyak masa yang kita masih ada. Okay, so we move on to question B. Okay, B. Okay, kita head back to our Google Meet. Okay, untuk B, dia suruh kita kira titik pulang modal dalam RM. Okay, yang tadi itu, kalau kita guna formula yang saya sudah paparkan tadi, kita akan dapat TPM dalam bentuk unit kan. Tapi soalan sekarang minta kita kira TPM dalam RM. Okay, so the formula here would be, okay, TPM dalam unit yang kita dapat 300 unit tadi itu, kali dengan harga jualan seunit. So, berapa harga jualan seunit kita sekarang? 5 ringgit kan? Okay, so this one is very simple So the jawaban should be 300 unit kali dengan 5. Okay, so 1,500 ringgit. Okay, so maksudnya kan dia perlu macam Kia tadi perlu jual burger sekurang-kurangnya ataupun mesti capai RM 1,500 ringgit untuk dapat balik modal. Okay, that's the meaning. Kalau more than 1,500 dia akan untung. Kalau dia jual kurang dari 1,500 dia akan rugi. Okay, so this is the benchmark. Okay, benchmark untuk macam Kia. So untuk bisnes kita kena sangat clear lah kita punya benchmark di mana. So kita kena berusaha untuk mencapai TPM sebab selepas TPM adalah untung. Okay, untuk kita. Okay, so for B, okay, should be very easy. Okay, so we move on to C. Now, this one, I let you to read it on your own. You calculate. Titik pulang modal baru jika beliau menaikkan harga jualan kepada RM6 seunit. So, tadi pada asalnya kita punya harga jualan seunit 5 kan, RM5 kan. Sekarang no more 5. Okay, change to 6 ringgit. Okay, so kira semula, guna semula formula yang sama, cuma ganti harga jualan seunit baru. Okay, HJSB maksudnya harga jualan seunit baru. Okay, coba calculate. No need to type in group lah. No need lah. Okay, I will just review the answer. But make sure you calculate. Okay. So ingat lah, jawapan masih dalam unit, not RM. Okay. So cost tetap masih sama. Okay, 450. Okay, harga jualan seunit baru adalah 6 ringgit. KBS masih sama. KBS masih lagi 3 ringgit setengah. So your new TPM should be 180 unit. Okay. The correct answer is 180 units. So maksudnya macam mana? Okay. Maksudnya untuk macam Kia ni, kalau dia jual dia punya burger pada 5 ringgit, dia terpaksa jual 300 unit baru dapat balik modal kan.
Tapi kalau dia jual pada RM6, dia akan capai TPM hanya dengan menjual 180 unit. So, itulah yang saya maksudkan, semakin kurang TPM, semakin mudah untuk bisnes itu. Sebab selepas dia jual 180 unit, dia akan mula mendapat untung. Let's say macam keadaan tadi kan 300. Dia mau jual 301 burger baru untung. Yang ini sekarang dia hanya perlu jual 181 unit sudah dapat untung. Which is much more better. So now you know how to use it, how to apply in your real business. Now, soalan yang terakhir. D. Unit burger yang perlu dihasilkan. Dan dijual jika beliau ingin mensasarkan keuntungan sebanyak RM400. Again, unit burger yang perlu dihasilkan dan dijual. Maksudnya berapa burger yang dia perlu jual kalau dia mahu dapat keuntungan profit sebanyak RM400. Now, untuk soalan begini kan, so listen very closely ya. So kita masih guna TPM asal yang 300 tadi ya, yang awal-awal kita kira itu. TPM asal dalam unit masih lagi 300. Plus, so kita punya untung sasaran, ini pi S ini maksudnya untung sasaran, kita mau berapa untung? Kita mau RM400. Kita mau untung RM400. Maksudnya, untuk capai sekurang-kurangnya RM400 ini, berapa yang perlu kita jual di sini? So, kita masih gunakan formula TPM, tetapi kita ubah sesuai. So, di sini, sepatutnya cost tetap kan? So, sekarang kita tak mau cost tetap, kita mau untung sasaran. Untung sasaran. Di bawah dia masih lagi sama, harga jualan seunit, tolak cost berubah seunit. So, maksudnya, 300 campur dengan jawapan yang kamu dapat di sini akan sama dengan kita punya TPM baru. Bukan TPM baru, unit burger yang perlu dihasilkan. Coba kamu kira. 30 seconds. Should be okay 30 seconds. Calculate. Kalau ada decimal, biarkan dulu no need to type in group no need to type in group. I will just review the answer for you, but make sure you do the calculation 10 more seconds. Time's up. So the correct answer should be begini So TPM asal kita 300 kan. 300. Untuk bahagian untung sasaran, kita kira tolak semua itu kita dapat 266.66 kan. Now, kita campur dulu. Maksudnya untuk capai keuntungan sebanyak 400 ini, kita sekurang-kurangnya perlu jual 567 burger. Kita puntarkan. So burger dia ada 0.67 unit makan. Mana ada alang-alang punya burger makan. So kita campur, kita puntarkan. We round off. Maksudnya we have to sell at least 567 unit burgers. In order to get the profit amounted to RM400. So that's why I say formula dia satu saja, tapi situasi dia macam-macam jenis This is not all ada lagi situasi yang lagi rumit tetapi I don't plan to kacau kamu sekarang I just want you to after this I will upload the video to whether to YouTube or Facebook. You try to replay especially untuk bahagian yang kamu kurang faham kan kamu tengok beberapa kali lagi and then ada soalan ada kerja rumah untuk kamu. So this is the latihan keempat, which is
much more difficult, okay, than the Makcik Kia punya contoh. Okay, so soalan ini saya sudah muatkan dalam Google Form. Okay, later on after lunch hour, saya akan share di Google Classroom. Okay, kamu akan nampak dia punya Google Form. Okay, cuba ambil masa, study dulu kita punya notes di PowerPoint yang sudah saya share di PDF. Study dulu, okay, and then cuba buat soalan ini. Okay, tiada had masa lah. Okay, tiada had masa. Okay, you can do it anytime. Okay, and then kalau yang ada soalan yang memang tidak dapat jawab, okay, we discuss again di grup WhatsApp kita lah. Okay, so sekian, terima kasih atas komitmen anda kerana sudi meluangkan masa dan data internet untuk mengikuti sesi PDBA ini. So stay at home, we must win. Okay, so Yeah. dismiss lah. Okay, see you Bye, again. sir.